Ha loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve hawˉ lo teˇ nyi ma daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, meˬ ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Haˆ gehˇ liꞈ ka naˉ oˬ ve 2 ka naˉ 19 hpehꞈ ve yoˬ. Haˆ gehˇ liꞈ ka naˉ oˬ ve 2 ka naˉ 19, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 174 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui geh caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, a pehˉ meuˇ te maˇ nawˇ cehˬ, aˉ ciˍ ku cehˬ leh shaˍ loˍ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la sheˍ ve htawˇ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ caˇ hpehꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve htaꞈ mehˆ shiˍ ceh nyi leh g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ cawˇ hoˆ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ-e ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo piˉ laˬ ve oˉ k'oˍ teˇ shiˍ ve 150, nawˆ shaˆ shiˍ teˇ piˍ ve teˇ paˇ ve k'awˇ htehꞈ hk'e te g'a vuiˬ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ yuˬ law k'o, yaꞈ nyi k'o ngaˬ ve yaˇ tiˇ caˇ, shawˉ pawˍ k'o nawˬ ve yaˇ tiˇ caˇ k'oˆ leh, chaw htaꞈ tiˇ caˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ laˬ leh jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caˬ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ nawˬ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ chi ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yeˬ la piˇ lawˬ kaꞈ, nawˬ k'oˆ ve hk'e le ca hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na shawˉ pawˍ naꞈ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ leh, Suˇriˆ chaw hui kawˆ hpaw leh, kawˆ hpaw-e peuˬ leh baˬ taˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ca g'awˇ-e laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na venˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caˬ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ hawˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ-aˬ, chaw moˍ lonˉ hpoˆ beuˆ hpoˆ naˆ leh naˆ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ pon ngaˬ hui mawˬ jaw ve hk'e, taˍ boˬ g'aˆ taˍ maˍ yonˇ caˆ hpehꞈ jaw muiˬ ve hk'e, awˬ cehˬ awˬ yawˇ ti-a leh awˬ cehˬ hpehꞈ leh awˬ nu nu-a leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh meh htaˇ g'a g'euꞈ g'a jawꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ-e ve aꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ pon awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ loˍ. G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ awˬ pon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha yawˇ te tuˬ awˬ pon chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ve awˬ peuˇ a laˇ kaꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ meuˇ meuˇ biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon g'a taˍ ve chaw shehˆ awˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ma, ka naˉ 2 ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ, Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, yawˇ awˬ to yawˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo, Haˍranˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha kuˬ piˇ ve pa taw, cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ leh awˬ k'u nyi g'a tawˆ la taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpaw-e htaˇ, oˇ kaˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve awˬ ceuˬ Aˍbraˍhanˍ geh hk'a biˇ hpehꞈ la ve, oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ bawˆ g'aˇ ve pa taw, mawˇ jeˬ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, hpaw laˬ ve pa taw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma geh lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ paw la piˇ ve awˬ lawn kaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 21, 1 leh 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ law k'o, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ a kaꞈ yaꞈ piˇ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ a kaꞈ yaꞈ piˇ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ a kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Tawˇ G'uiˬsha awˬ pon maˇ hpehꞈ g'a, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e ca hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. K'o G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ k'oˆ kaꞈ, chaw hk'eun caˇ a nyi leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve law. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ hawehˍ paˍ k'oˆ loˍ naˉ neˬ le, Yaˍkoˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ meh ve chi awˬ yaˇ cehˬ k'a hpehꞈ leh, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ k'o, awˬ nyi paˍ k'oˆ ve chi awˬ pa geh awˬ shinˉ g'a puiˉ k'o kaꞈ teˇ pun-e g'a tuˬ ve, g'a ve oˇ ve teˇ pun kaꞈ awˬ viˉ paˍ pehˬ laˇ htaˇ g'a tuˬ ve, awˬ viˉ paˍ lehˬ awˬ pa ve awˬ shinˉ nyiˇ pun g'a tuˬ ve, teˇ pun lehˬ awˬ viˉ paˍ yawˇ k'awꞈ pehˬ laˇ htaˇ g'a tuˬ ve chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'oˆ la ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ ve awˬ viˉ paˍ ngaˬ htaꞈ awˬ shinˉ pehˬ laˇ tuˬ a ciˉ k'oˆ piˇ laˇ k'oˆ ve, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw leh paw sha ve chaw loˍ paˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hk'ai maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi hpaˇ chi awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve, awˬ nyi paˍ k'oˆ ve kaꞈ le, mehˆ mvuh teˇ mvuh-e ceh yaˇ-e ve mehˆ k'o mehˆ hk'ehˇ hui ceh yaˇ-e ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve, yaˇ cehˬ k'a hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo Iˉsawˇ awˬ lawˉ paw la leh Iˉsawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ pa geh awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a ve teˇ mehˆ awˬ pa geh awˬ shinˉ kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve. K'o Yuˇdaꞈ chaw hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa ve bon naꞈ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ hpehꞈ la ve biˇ la ve, chi hk'e ve hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon chi htaꞈ maˇ g'a ve Yaˍkoˆ chi aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ mehˆ k'o nawˆ nyiˉ teˇ hkehˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ yawˇ hk'a g'a-e awˉ lawˉ peuˇ teˇ hk'ehꞈ te yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 29 leh 34 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa bon naꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ awˬ viˉ paˍ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htawˇ, awˬ e ve ga laˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ pa geh kaꞈ bon naꞈ ve htaꞈ yawˇ awˬ lawˬ yuˬ g'a ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ paˍ geh, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ nawˆ shiˍ pa g'a ve k'oˆ ve leh, awˬ pa geh bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ve aˉ g'uiˬ ha ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shaˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ peˆ maˇ g'a mawˬ sheˍ. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Laꞈ sheh hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ka ve hk'aw yawˇ veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ ceh te leh, yawˇ ve awˬ pa awˬ e chehˇ kuiˬ te hpaweh leh, yawˇ ve a shuˍ paˍ hpehꞈ ve Raˍbaˍ chehˇ kuiˬ hpawˇ lo, Meˍsoˉpoˉtaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yawˇ g'a hpaw k'ai ve yoˬ. Laꞈ sheh hk'aw teꞈ chiˉ g'a maˇ g'a k'ai, awˬ pa naꞈ laˇ ve awˬ bon kaꞈ yawˇ maˇ g'a pfuhˇ k'ai a. Awˬ viˉ paˍ geh g'a ve awˬ viˉ paˍ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ g'a yuˬ k'ai a. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ aˉ g'uiˬ ha hpehꞈ ve hk'e le, yawˇ geh lo cawˬ ve htaꞈ pa taw, Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ ve awˬ puˍ Laˍbaˍ geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˍbaˍ yawˇ htaꞈ heˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ kaꞈ, Laˍbaˍ yawˇ awˬ k'awehꞈ te piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a pfuhˇ toˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve, awˬ viˉ ma kaꞈ g'a ve, awˬ nyi ma kaꞈ g'a ve, awˬ viˉ ma ve awˬ ceˬ ma kaꞈ g'a ve, awˬ nyi ma ve awˬ ceˬ ma kaꞈ g'a ve, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ g'aˇ tehꞈ yaˇ kaꞈ 12 g'aˇ k'awꞈ te veu laˇ leh, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ kaꞈ awˬ pfuhˍ geh hk'a biˇ k'awꞈ te g'a laˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ chehˇ taˉ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ pfuhˇ k'ai ve laꞈ feu laꞈ jaˬ k'ai taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ hkawˇ awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ geh leh awˬ pa geh g'a taˍ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ chiˉ maˇ cawˬ ve Yaˍkoˆ lehˬ, paw sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo miˇ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ te leh, yawˇ ve awˬ pa awˬ e chehˇ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ chiˉ maˇ cawˬ leh toˬ nyaˆ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ law k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o teˇ ceuˬ le le biˇ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 17 hk'awꞈ ceh tiˉ yaˇ nehˬ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ pa htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ pa htaꞈ kaꞈ, awˬ e htaꞈ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ g'a vuiˇ daꞈ leh le. Maˇ hkawˇ k'o, မျက်စိသူငယ် နားသူငယ် yoˬ naˉ, nyi mawˬ kuiˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ maˇ mawˬ jaw ve chehˇ kuiˬ, g'a kaˇ jaw ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ kaˇ jaw ve tawˇ hkawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ na maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Shu ceˬ g'a te chehˇ ve kaꞈ awˬ bon maˇ daꞈ le. Htawnˍ hk'aw lo g'a k'awꞈ chehˇ ve, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu leuˉ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ pa taw, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve, teꞈ chiˉ awˬ peu maˇ cawˬ ve Yoˇsehꞈ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ aꞈ peuˬ k'o, uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le. Awˬ bon oˇ ve aꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ 17 hk'awꞈ htaˇ hpaw laˬ leh, 30 hk'awꞈ htaˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, 110 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, 110 hk'awꞈ k'o, aˬ laˬ hk'e 80 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la ve, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hpaw laˬ ve 66 g'aˇ, yawˇ awˬ to, yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ paˍ Eˇfraˍinˍ Maˍnaˍsheˍ pawˆ k'o hk'a peu-eˬ 70 g'aˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve aˬ laˬ hk'e 400 hk'awꞈ hpaˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chaw aˬ laˬ hk'e nyiˇ laˬ hpaˆ hk'e ca hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh, Eˇjiˇtuꞈ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ shiˍ tawˆ e piˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ Yoˇsehꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ lawn chi yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ gu taˍ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te le k'o, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te biˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve ka tiꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ leh Yoˇsehꞈ hui htaꞈ te leh teˇ co e peuˬ teˇ caˉ, chaw teˇ hk'eun awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha chi yawˇ ve ka tiꞈ biˇ la tuˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve. Daˍviˆ k'oˆ ve chi yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve yehˬ k'a awˬ hk'aw k'o a yeˇ maˇ cawˬ ve chaw, a yeˇ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ pa taw kanˉ te kuiˬ awˬ k'aꞈ maˇ g'a te. Oˇ, yawˬ ehˉ hawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ g'a te ve. Yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ leh yawˇ ve yawˬ ehˉ hawˇ ve k'oˆ chi a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ g'a henˇ ve hk'e le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a, heh puiˉ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ g'a chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ yawˬ ehˉ hawˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te kaꞈ hk'a dehꞈ te ve yoˬ le. Yawˬ ehˉ hawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a hawˇ kaꞈ, yawˬ ehˉ hk'a dehꞈ hawˇ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ teˇ tawˍ teˇ hpaˍ ca cheꞈ caˇ la ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ yehˇ chehˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Teˇ nyi le le yawˇ yehˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma chi teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, laꞈ caˉ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le. Jawˇmawˇ ceuˬ jawˇmawˇ hk'eun maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha yawˆ yan ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ peu teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, a laˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hk'a peu-eˬ hpehꞈ la biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ leh k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ law k'o, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, teꞈ chiˉ awˬ peu maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o piˇ laˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, tuˍ keu tiˆ keu taˍ leh yawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ nyi ma i tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ te biˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Daˍriˆ awˬ co-e gaˬ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ gu k'awꞈ k'awꞈ la leh, bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu ve, laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ gu ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Haˉgehˇ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui geh caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh a pehˉ meuˇ te maˇ nawˆ cehˬ, aˉ ciˍ ku cehˬ leh shaˍlonˍ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la sheˍ ve htawˇ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ k'o nawˬ hui ve caˬ hpeh caˬ lawˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ cawˬ. A pehˉ meuˇ cehˬ awˬ kaꞈ a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ nawꞈ. Aˉ ciˍ ku cehˬ kaꞈ aˉ ciˍ ku shiˍ maˇ nawꞈ, shaˍlonˍ cehˬ kaꞈ shaˍlonˍ shiˍ maˇ cawˬ, maˇ nawꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Maˇ nawꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te sheˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, chi hk'e teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ bon awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ chi ve lehˬ ngaˬ hui ka taˍ tuˬ ve shaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ hkui toˍ nyaˆ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, chi teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, chi teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve k'o, Aˍbraˍhanˍ nehˉ awˬ a shaꞈ mawˇ la htaˇ, yaˇ paˍ cawˬ la ve yoˬ mehˆ laˇ. Teꞈ chiˉ maˇ pfuhˇ laˬ laiˬ te leh hpaw laˬ ve kaꞈ, mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ mehˆ laˇ. Yaˍkoˆ kaꞈ laꞈ feu laꞈ jaˬ te hpaw k'ai ve kaꞈ, hk'a biˇ hpehꞈ laˇ leh k'awꞈ la ve yoˬ mehˆ laˇ. Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi hk'e le te shu mvuhˇ shu miˬ lo ca chehˇ a kaꞈ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ mehˆ laˇ. Yawˇ hawˉ chehˇ ve Daˍviˆ kaꞈ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la g'a ve yoˬ mehˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ shawˍ taˍ ve k'o, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve leh, a shu htaꞈ k'oˆ taˍ ve le k'o, Awˇneˍsiˍmuˆ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˇneˍsiˍmuˆ k'oˆ chaw Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ ve mawˇ hk'awˇ leh hpaw-e ve chaw, oˇ Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo gaˬ leh Pawˇluꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ leh, oˇ Pawˇluꞈ bon maˍ piˇ leh nyi ma pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'aꞈ lo g'a chehˇ mehˆ teˇ pawˆ yawˇ chi Awˇneˍsiˍmuˆ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, oˇ awˬ shehˍ hpaˇ geh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ mawˇ hk'awˇ leh tawˆ la ve, chi ve awˬ tiˉ pehˍ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'a kuiˬ awˬ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ Pawˇluꞈ htaꞈ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ chawˇ tehꞈ haꞈ yuˬ k'o, chi teˇ hkui nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ Awˇneˍsiˍmuˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ peu laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'e le awˬ chawˇ hk'e te leh haꞈ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hteˇ k'oˆ k'o, Hpiˇliˇmonˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Awˇneˍsiˍmuˆ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ hk'a shuˍ yawˇ ve awˬ chawˇ hk'e le te haꞈ yuˬ ve htaꞈ ma pa taw le. Awˇneˍsiˍmuˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ peuˬ ve pa taw, chi pa taw Awˇneˍsiˍmuˆ kaꞈ toˍ nyaˆ yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh k'awꞈ gaˬ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ chawˇ awˬ chawˇ hpehꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ chi awˬ biˇ shawˆ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ kuiˬ lo awˬ bon hk'a biˇ biˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve ce shaˉ hkiˆ chi liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Covid ve awˬ yanˇ htaˇ, lehˬ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ maˇ g'a, chaw hpawnˬ hpoˆ maˇ g'a, hpu tanˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ maˇ g'a, haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ leh ngaˬ hui mawˬ a ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ k'aw lonˉ hpaw lo le, aˬ laˬ hk'e 7500 hk'e hpfuhˇ tuˬ yoˬ naˉ, 7500 ha hpfuhˇ ve yehˬ lonˉ teˇ yehˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw g'a taˍ peuˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a ve le. Ca dawˇ nyi htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui vawˆ chiˇ a ve G'uiˬsha tiˉ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ cawˬ ve hk'e yawˇ ve kanˉ awˬ pon ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve hk'e yaꞈ nyi mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a yehˉ uiˍ ve teˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ nyi ma maˇ g'a, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma maˇ g'a peuˬ e tuˬ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve, yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ ve cawˬ k'o, chi teˇ hkui teˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ, chi hkui teˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ cawˬ sheˍ, chi hkui teˇ k'o teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ tiˍ a ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ bon hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui geh g'a tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ leh yawˇ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ to chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve htawˇ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca chehˇ ve hk'e le g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkui piˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkui piˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh yawˇ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ puˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kaꞈ leuˉ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon te g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, te ve dawˇ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a lehˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ g'a ve hk'a shuˍ, hk'a lehˬ maˇ gu taˍ kaꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ te hawˉ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ maˇ biˇ ve, ngaˬ hui te maˇ biˇ g'a ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hui htawˇ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a hpaˇ daꞈ tuˬ ve yoˬ. cawˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw nawˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh tuˬ yoˬ, chehˇ tcuh tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ a laˇ ngaˬ hui htaꞈ na nyi ve, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ piˇ. Awˬ leh teˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ ve kanˉ te tuˬ laˇ. Suh ve naˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˇ. Ha lehˬ ve, ha lehˬ ve, mvuhˇmiˬ hk'aw, mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ geh laˇ. Chehˇ tuˬ yoˬ, chehˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ g'uiˬ hk'a hk'aw yaˇ leh, naˬ ve suh ve maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw nawˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh tuˬ yoˬ, chehˇ tcuh tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ a laˇ ngaˬ hui htaꞈ hto piˇ